armas, tere tulemast tagasi meie kanalile. Minu nimi on Selli, kui sa oled siin uus, siis tere tulemast. Kui sa oled siin enne käinud, siis on super tore siin jälle näha. Pole ammu läinud. Kui sa mind Instagramis jälgid, siis sa pead tead, kui sa jälgi, siis peaksid. Kindlasti ma panen Instagrami linki siia ka. Ma tegelikult olin üsna niimoodi filmimise kerjel. Aga siis juhtus minuga see, mis ühel hetkel igal juhul juhtub kõigiga, kes tehnikat igapäevaselt kasutavad või näiteks filmimisega tegelevad. Ma filmisin Hanna sünnipäeva ajal, ehk siis oktoobri lõpus terve tegelikult nagu posu sisukat, oma arust nii head sisu nagu. Ja siis maksin seda lõikama ja sain aru, et see kaamera ei teravustanud millegi pärast üldse, siin oli vist mingi vale setting. Ma tõdan kui automaatsed asjade peale, siis ma kunagi tegelikult ise seda kuidagi ei sättigi. Aga ma ei tea, kas ma olin siis ise pannud midagi valesti või siis võibolla Hanna oli selle kätte saanud ja vajutanud mingid asju. Ja ma ei kontrolli jooksvalt või ma ei kontrollinud jooksvalt ka ainu. Ja siis juhtuski nii, et mul oli terve hunnik videomaterjali, mis oli enamus osas lihtsalt udune, nagu täiesti udune, nagu täitsa teravustas täiesti valesse kohta. Ja ma olin nii pettanud, see kuidugi võtab moti nii maha, on mingid asjad nagu, kuna see on ikkagi hobi, et see on siuke nagu, et keegi miski ei sunni mindu seda tegema, siis ma teen seda kuidugi heast tundest ja heast tahtest. Ja siis kui mingi tootu tagasi lööks, siis see võtab täiesti tuju ära. Ja siis ma ei filminudki, mõtlesingi siia maani, et ühel päeval tuleb see päev, kus ma tunnen, et nüüd ma tahan uuesti filmida ja täna on see päev. Aga kuna ma tean, et seal on väikeseid osasid või mingid pisikesi osakesi, mis on vaatamiskõlbulikud ja võibolla siin ka huvitab või on sulle kasulikud, siis ma ikkagi panen need siia, et vaatame kõigepealt ära, mis me siis vahepeal, mis oli meie suur elusündmus ja see oli see, et Hanna sai aastaseks. Palju õnne sulle! Palju õnne sulle! Teeme te pilti ka! Võime ikka kõik peab jääma valestuseks pilti. Hanna, vaata, mis see teeb siin sinu sünnipäeva küünel. Rassi, kas sa aitad talle ära puhuda? Puhun või? Jah, puhu ära. Lisaks sellele on juba tegelikult see üsna vana klipp, aga ikkagi ma näitan sulle seda. See on üks klipp ühest kohalikust ettevõttest, milleks on Hiiu Gurme. Ja Hiiu Gurme naised kinkisid mulle üliarmsa kinkepaki. Ma tegin sellest väikese video, näitan sulle kohe, mis seal kinkepakis oli. Lihtsalt ma oleks enam uuesti saanud seda filmida, sest nüüd selgelt olen ma kõiki need asju juba söönud ja proovinud ja kasutanud. Aga kui see tuli, siis ma seda kohe filmisin. Ja miks? See on võibolla oluline, on see, et esiteks need on ülijad tooted, need on tõesti toredad, et kui sa midagi hiiumal käid ja tahad midagi osta hiiumalt või hiiumal elad ja tahad kingiks või tahad ise endale tarbimiseks, et mina olengi seni neid ainult endale tarbimiseks soetanud, siis ma väga soovitan, et ma panen nende linki ka kindlasti siia video sellesse kirjeldusse. Ja praegu võibolla on just oluline aeg sellepärast, et tuleb jõuluaeg ja tuleb täpselt see kingituste tegemise aeg ja mina olen megalt see inimene, kes on igasugu asjade vastane. Ma olen hästi suur asjade inimene. Kui sa oled siin kanalil enne käinud, siis sa tead, et ma olen nagu, võibolla kõige suurem asjade inimene üldse, aga olles seda öelnud, siis see tähendab seda, et ma tegelikult tarbingi üsna palju igasugused asju on. Ja kuna ma nagu nii neid juba palju tarbin, siis mul ei ole vaja, et teised inimesed mulle veel mingid asju nagu juurde toodaksid. Ma ei tea, kas see kõleb loogiliselt. Eks siis mul on enda isiklikust tarbimisest juba piisavalt nagu katu sees, et ma üldiselt olen alati väga häälekas olnud oma kingituste eelistuste osas. Et kui keegi kunagi tahab mulle üldse midagi kinkida, siis ma väga hea meelega võtan vastu head veini, head juustu, kõike toidu asju, ehk siis kõik sööda või praktiline, näiteks igaskused erinevad, ma ei tea, majapidamisvarud. Mul on üks sõbranna, ma tean, et sa vaatad seda ka. Tema käib oma mehe, kes ta alati toob mulle kõige ägedavaid kingitusi nagu, et mul on nagu ülijamel päriselt saada, ma ei tea, pakte, küünlaid, midagi nagu praktilist, midagi, mida ma igapäevaselt kasutan. Ma praegu igapäevaselt küünlad põlevad, et
et kõik need asjad, mis, et need toovad mulle päriselt rõõmu, et igasugu lihtsalt mingid suvalised nipsasjakesed ei ole nagu minu teema. On mõned asjad, mida ma meide kogun või mis on nagu siuksed erilised, mis on ka väga tore, kui inimesed nagu ühel või teisel põhjusel kingivad, aga no üldiselt. Jälle ma räägin iseendas, sest see on minu lemmik teema, aga tegelikult ma tahtsin sulle siis näidata seda Hiiu Gourmet kinkepakki lihtsalt sellepärast, et see oli nii tore. Nii et vaatame sellega ära. Nii, vaatame, mis siin sees siis on. See on nii tore, seda toodatakse siin samas, tegelikult kohe minu kodulähedal. Ja see on veskis. Ja veskis ja need on nii head asjad. Siin on kohvi selline maitseaine kaneeliga. Ja siin ei ole ainult kaneel, et siin on erinevad siis suhkrud ja asjad nagu kokku segatud, siin ikkagi maitseaine. Ja eriti, kes joob mingit latet või vahuga kohvi, siis on see super, super hea. Mul on nende, ma olen nende tooteid ise nagu varem ostnud tegelikult ka, et ma olen nende pikaline klient, nad ilmselt seda ei tea küll. Aga mul on olemas jõulu maitseline see kohvi maitseaine. Ja ma praegu mõtlen, et lisaks kohvile tegelikult neid võib ka mujale panna ja mul üldiselt minu arust need parimad nipid on alati see, kui sa paned neid ka muudesse toitudesse ja ma näitan sulle ühte väga toredat häkki, mida selle kohvimaitseainega teha, kas selles või siis järgmises videos, kui ma selles ei näita, siis ma järgmises kindlasti näitan, et ühesõnaga, ole ootel, näitan sulle, siis mis siin veel on. Pipparkogi maitseaine appelsiniga ja see ei ole siis nagu ma saan aru, et mitte pipparkogi maitseaine selles mõttes, et mitte pipparkogi taine sisse käib maitse, vaid see pidi olema pipparkogi maitseline maitseaine, mida saad samamoodi panna kuskile mujale, toidu peale maitsestamiseks kohvile, kus iganes siis selle maitseainega mul on väga toressant kui nunnud väikesed purgid. Need on sõgi kinkepakendiste purgid. Tegelikult neil on siis suured purgid ka, mida saab eraldi osta ja mida saab siis ka minu arust kinkepakkidesse panna. Ma isegi näitan. Sellega mul on lihtsalt see teema, et mul hakkab see just otsa saama. See on see konkreetne toode, mida ma olen kõige rohkem ostnud nende kaubavälikust läbi aastate. Juba enne seda, kui ma Hiiumaale kolisin, siis me vanasti käisime Hiiumaal ja kuidagi ma ei tea, kui esimene kord ma vist niimoodi ja kui lihtsalt vaatasin poes ja mõtlesin, noh, see oleks tore ja jumal kui jaas. See on nagu tõesti seda, nagu seda konkreetselt ma soovitan küll absoluutselt kõigile. Ma maitsestan näiteks praekartuleid, et kui ma olen mingi päev jääb keedukartulid üle, et enõhtu söögiks jääb üle järgmine päev praen. Ma keedukartuli või see praekartuli peale lõndavas, et paar muna. Ja siis muna ma mingi ekstra soolaga ei maitsesta, vaid panengi kogu sellele kompotile seda maitseainet. Ja see on mega, mega hea ja ma isegi saan näidata. Mul peaks eelmine lõpp siin olema, et see on siis, et seda tegelikult on ju nad müüakse sellises suures ka, see siis on siuke väike kinkepakendi sool, aga tegelikult saab sellist suurt eraldi ka osta ja noh, kohe näha, et olen fänn. Sõnaga väga soovitan seda, nagu üli väga soovitan. Lihtsalt ma soovitan muid ka, lihtsalt ma ei ole ise kõiki proovinud, sellepärast ma ei oska nagu kohe öelda, aga ma saan pärast hiljem milleski tagasi sidet anda, siis siin on maitse sool kalale. Üldiselt need soolad on kõik hästi head. Et nad ongi nagu sool, hea kvaliteetne sool on siin sees ja siis siin on maitseained ka, mis on nagu super, super hea. Kadaka ja rosmariiniga, seda ma olen ka proovinud, see oli ka väga hea. Nendest mulle tundubki, ma vaatan kohe maitsevisegu ja sellest valikust ma olen ka proovinud neid kahta, aga neid on igasugused erinevaid ja neil on nii tore. Praegu jõuluajal nad teevad väga ilusaid ja väga maitsvaid kingipakke. Ma panen nende selle e-poe linki alla sellesse lisainfossega maitse või segu, eks siis saad osta tavalise või toa temperatuuril selle lasta niukseks pehmeks ja siis sisse segada maitse või segu ja siis see tuleb mega mega hea. Näiteks kas või jõululauale panna värske siabata või mingi värske saia peale või mingi jõulupäeva hommikul. Super, super, super. Või sõnaga ei tähtile naised, ma olen mega, mega tänulik. Ja siis veel kõige viimase asjana, mis võibolla on kõige olulisem sinu jaoks, arvestades, et tõenäoliselt sa oled juba minu väga häid ja mõnusaid kaneelisaiu teinud. Kui sa ei ole, siis ei ole sellest midagi, sest nüüd ongi täpselt paras aeg need teha. Ma panen selle video, mul on nende kohta täitsa video, et ma ei filminud seda täiesti uuesti, sest ma olen teinud sellest täiesti eraldi video, kus ma näitan siis, kus on kogu retsept ja kõik see, mida ma siis, kuidas ma neid kaneelisaiu teen.
aga nüüd olles saanud selle Hiiu kurme paki ja kuna õues on siuke sügise aeg ja õunu on ja on siuke mõnus, eriti mõnus siuke kodus nosjutamise aeg, siis ma tuunisin veidi seda saia retsepti ja minu arust tegin sellest enda jaoks veel parema, veel maitsvama versiooni. Eks siis ma näitan sulle, mida ma selle retseptiga tegin, eks siis see põhiretsept on teises videos, ma linkin sellega siia alla, aga ma näitan sulle kohe, kuidas ma seda tuunisin eriti mõnusaks, sügiseseks, jõuluseks ja ma soovitan täieks su proovida. See kohvimasin käib, kui see pesumasin just sentrifugib, aga ma ikkagi filmin ära, sest muidu ma lähen siit mööda ja siis ma ei näitagi seda, mida ma tahtsin. Ühesõnaga, mul on teine see kohvimaitseaine veel, mille ma juba varem olen saanud. Ja see on jõuluhõnguline ja ma ei ole väga suur kardamoni sõber, aga siin on täpselt siuke paras kogus kardamoni, eks siis nagu, kui see ei ole väga suur kardamoni sõber, siis see on ka hea. Ja mida ma sellega teen, on see, et ma kasutan neid samu maitseaineid ka mitte ainult kohvi peal, vaid ka näiteks küpsjatistes. Ja siin on minu kaneelisaia tainas ette valmistatud. Ma ei hakanud seda üles filmima, mul on selle kohta täiesti retsepti video, ma panen selle sinna alla lisainfosse ja ma tegin selle täpselt selle sama video järgi, aga ma olen täpselt selles kohas praegu, kus ma hakkaks tainast pooleks voltima, aga enne kui ma teda pooleks voldin, siis ma lõikasin pisikesi õunakuubikuid ja ma panen need poolele sellele tainale, sest see esiteks teeb selle saiad natukene mahlasemaks ja annab sellist kerged, et siit ei jää väga tugev õunamaitse, et see ei jää nagu õunapirukas, aga see jääb ikkagi nagu kaneeli sai hästi kerge õuna sellise varjundiga. Või see, noh, muidugi isegi mitte õuna, vaid nagu sügisese varjundiga. Nii, ja kui ma need õunad ära pannud siia peale, eks siis need poolele tainele, kuna ma voldin kokku, et kus need õuntega on raske võltida, ja puistan siis selle õunte peale, mitte mingit suhkrutega muud ekstra õuntele ei pane, vaid puistan seda sama kohvimaitseainet. Ja kohe nagu niimoodi lahkesti, et seda jääks veidi seda kardamoni ikkagi tunda ka. Ja siin ei ole ainult kardamon, siin on erinevad maitseained, aga just see siuke, minu arust see hästi kerge kardamon, see nagu on hästi mõnus lisand sellele põhikaneelile, mis siin sees on. Nii et ühesõnaga, ma julgustan neid samu kohvimaitseaineid ka igal pool mujal kasutama, näiteks siis küpsetistes. Nii ja tulemuseks on siis need samad kaneelisaiad nagu muidu, aga väikese sügise vimkaga. Aga nüüd, kui me oleme vanade uudiste keerel, siis nüüd on aeg tänast päeva alustada. Tere hommikust! Tere hommikust, Linna baby! Kuidas sa tudusid? Hästi või? Hästi tudusid! Kas sa lutti annad? Kus sinu lutt on? Anna ma lutt! Anna luttuselt! Kus on luttu? Vaata, siia on luttu! Kus sa annad jänku? Noh, aitäh! Aitäh, kullakene, väga tubli oled. Mine. Ja näed, et sulle siin mängu see leele. Kerras ma see poolik mängud siin. Meil on siin toas juba natuke nagu jõul. Mul on kuuskübi siin, ma selle aastal jätangi kuuse siia, eelmine aastal ma ossin uue kuuse. Niukse, noh, eriti ilusa ja ägeda kunstkuuse. Ma ei taha, et Hanna seda lihtsalt sakutab, et siin ta ise oma pead ei käi. See on praegu täitsa lihtsalt pööningult võetud ja kokku pandud need moodulid, et ta selles mõttes ei ole üldse nagu ponsakaks veel tehtud. Tegelikult siis kunstkuuse sees on traadid iga selle luksal, et see tuleb veel niimoodi ära väänata iga oksake, et siis ta jääb eriti siuke kohe või mõnus. Eks siis, et praegu taga pole midagi tehtud, ta sellepärast ongi siuke näits niruneb välja. Ja siin on jõulased, nii et ma tahangi vaikselt hakata kaunistama, et see lastel päriselt seda jõuluaega kuidagi nautida. No. Aga nii meeldib see klaasuksega need ahjud ja pliitid on nii mõnused, nagu kamiinaefekt.
tegime tule, siis on mõnus pärast õhtul tüdu. Ja nüüd rassule kooli järgi. Ma käin juba oma kukidega. Ma ossin need mitu aastat tagasi Austraaliast. Ja need on ikka mega head. Hullult mõnused. Järgi tead annab palli jalaga käimiseks. Ma ei viitsi sokke panna, siis palli jääb kukid järgi. Ma praegu saan aru, et minu elus ei toimu eriti midagi toredat. Võtan sõnad tagasi, ma elus toimub palju toredat, aga mitte midagi nagu põrutavat või erilist või sündmuste rohket väga, mida siin näidata. Eks siis mu päevad ongi ühesugused iga päev suuresti. Kuigi, no jah, jah, ikkagi. Just hakkasin mõtlema, et Hanna on viimasel ajal nii palju sõita saanud, sest kas mingi eelmises, üleelmises videos, võtta nüüd on nii palju juba möödas, ma ei mäleta. Võisõnaga, ühes viimastest videotest me olime Tallinnas Andreniga tema tervise pärast, aga see selles mõttes ei ole lahenenud, et me käisime sel nädalal, mina käisin koos Hannaga temaga ühe päeva olime Tallinnas, siis ta pidi eraldi veel sõitma veel üheks päevaks Tallinnasse, aga siis ta käis lennukiga üksinda, sest lihtsalt see ei ole nagu no mitte, et see ei ole võimalik, aga arstid on hästi vastutulelikud ka, et olem siis kokku lepinud, et kui on sellised asjad, mida ta saab teha üksi, kus ei ole tingimata vaja, et mina oleks minuga seotud nagu sellised asjad on pigem see, kui on midagi täiesti uut, kui on raviga seotud mingid otsused, need on need asjad, kus ma pean alati kohal olema, aga kui on sellised mingid testid või mingid uuringud, kus ta saab käia üksinda, sest ta juba on ikkagi peaaegu täisealine, siis arstid on hästi vastutulelikud olnud ja proovinud kogu aeg asju nagu ajatada nii, et meile sobiks see hiiumalt käimine ja et meile sobiks see, et me siis vahetavalt sõidame Hannaga ja vahest sõidame ilma Hannata või vahepeal Andren sõidab üksi. Ja kohe jõuame venne järgi. Nii et meil on praegu tõesti siuke graafik, et tegelikult vähemalt novembri lõpuni me peame, ma saan aru, vähemalt korra nädalas käima Tallinnas temaga. Nagu nii, et mina ja Hannaga, mis on ikka tegelikult see nagu meeletu. Et see teeb praegu meie jaoks selle Hiiumaal olemisega nagu keerulisemaks. Et tal on vaja pidevalt nagu meditsiinilist tähelepanu, mis on tähelis. Surkeisin praegu nii, et visar tuli silma. Midagi läks kulku. Kaneli saiede tehmel jätkades, mida ma enne alustasin, siis ma peaks ühe kaneli saie katsetuse. Iga ma hakkan rääkima, ta hakkab ka rääkima. Pean ühe kaneli saie katsetuse veel tegema sellise, mis oleks väiksemad. Andren on mitu korda öelnud, et need on maailma parimad kaneli saied, aga et kas need peavad olema nii suured, no mulle just meeldib hästi suuke suur ja potsi hakkas ja võtad kohvi kõrvale. Et siis seda ainult ühe, ainult et see on selline. Aga ta ütles, et talle just veeldiks, kui nendeks pisemad, nagu rohkem sellised ampsukamad või nendeksed väikesemad tüüpi, et saaks nagu mitu süüa või jooksvalt niimoodi mööda minna saarata. Ma olen nüüd mõelnud, et kuidas neid niimoodi siis keerata, et nad saaks olla väiksed ja samas nende siis küpsemisaeg ju ka muutub, kuna nad on pisemad, et ma peaks tegema ühe testi. Ma tegelikult viimati tegingi ka neili sai üldse, neid, mida ma sulle siin videos enne näitasin, see tegelikult oli juba vist 3 nädalat tagasi. Eks siis ma väga tihti ei küpseta, kuigi vahest siin võib jääda mulje, sest alati kui ma küpsetan, siis ma filmin seda, et ma küpsetan.
et mulle väga meeldib küpsetada, aga kuidagi ma ei tea, ei olegi nagu aega või ei ole sööjaid või, või veel midagi. Nii et ma vaatan, kuidas ma tänane graafik läheb, äkki mul isegi on mahti täna proovida teha mingid pisemid. Kaneelis ja see nii palju lindusid on igal pool. Et täna ma tahaksin, ma mõtlesin, ma tahaksin oma selle jõuluküla täna üles panna, nii et me vaatame pärast sinuga koos. Äkki me saame jõuluküla üles pandud. Jõuluküla see tähendab need pisiksed valged majakesed, et see on üks asi tõesti, mida ma kogun need majad. Ja neid on mulle läbi aasta nüüd terve hunnik juurde tulnud. Ehk siis neid on rohkem ja seda saab teha ägedamalt ja pärast kodus vaatame. Et äkki paneme täna me jõuluküla üles, sest tegelikult oleks juba aeg, et seda ikka saaks nautida ka. Teie emme! Aga kas seda teed siin käib töö või? Siin käib töö, jah. Kuidas su koolis läks? Hästi! Läks hästi või? Jah. Mis hästi läks? Matemaatika. Tore päev oli või? Jah. Muusika sai ka aega. Mingi pahandus ei olnud või? Ei. Mis söögiks oli? Söögiks või? Söögiks oli supp. Magustoiduks oli see, seda kui piima sai eiva, aga seda kui see eiva panna. Seda kui eiva. Need väiksed need kuubiku eiva tükid. Ah, nagu saia varm või? Jah. Ah, saia varm piimaga või? Jah, see on piimaga. Kuule, aga istu, siis nüüd juba nägin neemest. Siin on minu majakollektsioon. Ma pean ütlema, kui paar maja oli katki. Ja üks see lume pall, snow globe, ma ei tea, mis eesti keeles on, kus on vesi sees ja siis saab pusutada. Ja see oli ka üks katki, nii et järelikult on üks jõulukast ilmselt kukkunud, kas siis eelmine aasta ära pannes äkki. Aga no, ju siis nii on. Aga mul on üks must maja. Mulle meeldib, et on mingi väikesed, et kõik ei ole päris nagu ühtsed valged, ma kohe näitan. Enamus neist, ma olen erinevatest kohtadest ostnud, aga siin sai on mega hea koht, kust osta. Seal on nüüd soodsa hinnaga ja seal on tihti uusi mudeleid. Et asub läbi aasta vaadata. Et ma vaatan, kas mõnel on. Et see näiteks on siin seist. Maksis 2,99, et noh, mingi sellise hinnaga. Ja ma neid läbi aasta olen siis väikselt kogunud. Need, mis ma praegu näitan, on juba varasemad ja siis ma näitan kohe uusiga. Siis need minu arust, kui ma ei eksin Jyskist, need oli kolm tükki. Või noh, ma ostsin kolm erinevat, need ka üks saaval müüdi. Need on kergelt, ma ei tea, kas see kaamera saab aru, et need on täitsa valged. Ja need on kergelt siuksed säbruulised. Rasmus ütleb nii armselt, et need on nagu vanaaegsed majad. Et mulle meeldib oma seda jõuluküla teha nii, et on erinevad linnaosad. Et on kõige mingi vanem linnaosa ja siis mingid uuemad majad. Siin on täitsa erinevaid. Kõik ei ole päris siin saist, aga noh palju on siis kuusekesed. Need on ka erinevatest kohtadest ostetud erineval ajal. See oli mingi kolmene komplekt, ma enam ei mäleta, kus ma need sain. Pisikesed kuused, et ka seda jõululinna natuke kuidagi elavdada. Siis üks pisikene käru, päkapikku kärukene. Ja üks latern, et kindlasti aja jooksul tahaks neid mingid vidinaid juurde, aga tegelikult neid on kõige odavam osta peale jõule. Et ma ka praegu kindlasti enne jõule suuri kulutusi enam ei tee selle linna jaoks, aga või selle jõuluküla jaoks, aga võib-olla peale jõule siis jälle järgmiseks aastaks ostan mingid asju. Siin on veel Rasmus ja Anna mängivad teises toas. Ja siis siin on natuke, ja siis veel kuused, et ma üldse olen nagu, ma pärast näitan ka kuuskedega kuidagi nagu vürtsitanud seda jõululinna erinevate kuusepuudega siis. Ja siis mul on kaks sellist, ma ei mäleta, kus ma need sain. Neil ei ole silti, aga ma tõesti ei mäleta. Minust ma ilme aastanud kuskil tossin või keegi kinkis või ma ei suuda enam meenutada, aga väga nüüd nad on selles mõttes teissugused, et nad on vineerist, nad ei ole siis keramilised majad. Aga ma ei pane neid ka kõike ühte kohta kokku, et ma osad panen siis mööda maja erinevatesse kohtadesse. Ilmselt need majakesed panengi mujale. Siis mul oli kaks sellist tüüpi maja, üks oligi katki läinud. Nüüd mul on üks selline väike kuldse katusega maja ja üks õbedasega. Ja need ma ka ilmselt panen kuskile mujale, ehk siis, et need lähevad kuskil majalus teise kohta, kui need kõik ülejäänud. Aga selleks aastaks siis, mida ma tegin, ma olen peale jõule ostnud ühe sellise majaks ja mul tegelikult seal juba üks juba on. Ehk siis see on ainuke maja, mida mul on kaks tükki, et ma ei tea, kas ma siin mäletanud või mis põhjusel mul need kaks on.
igal juhul nii on, aga sellest ei ole midagi, et kõik ülejand on mul siis erinevad mõed. Siis siin on erinevad üksid kortermäekesed. Siis selle kingis mulle üks sõbranna. Super ägevad. See on üks juba siin, ma enne rääksin kingitustest, et on vähe asju, mida ma kogun, et mulle meeldivad need plekksildid, mida me paari seinale paneme. Kui kuskil käiaks, et ma ei ole sõike magneti inimene, ma olen sõike plekksiltide inimene. Ja siis need keraamilised majad on alati mulle super ja kingitus. See on väga minu mõelmust. Ja siis teine väga hea sõbranna tõi mulle selle reisilt. See on ka nüüd väike kasita, et nii äge, et on saab teha nüüd erinevaid linnajagusid. Ja eriti mulle meeldivad ka selle aastal mulle ikka väike sadamalinnakese kollektsioon, ehk siis tume siniste katustega kaks maja. Ja majakas minu arust nii nunnud. Väga kokku saab sellest kindlasti väga... väga laheda ja sõike, mulle meeldib, et see on sõike kollektsioon, mis kasvab ja seda saab tegelikult mööda maja nagu mitmesse kohta panna. Ja veel üks asja, siin on veel paar kuuske ka või noh, 4-6. Need ma siin selle aastal Pepkost, ma usun, et neid võib seal veel olla. Et seal oli ka sõikseid kuusekesi ja mingid sõikseid asju. See siin, mida ma väga selle aastal tahtsin ja mul on super hea meel, et ma leidsin, on siis sellised leetullukesed. Need on patareidega. Mul olid eelmine aastaga Kes eelmine aasta vaatas, siis teab, et mu see põhilinn läheb sinna veinikülmiku peale, see põhilinna osa. Ja ma panin siis nendest majadest läbi tuleketid, mingi paar patareidega tuleketi ja iga õhtu panin need põleme ja siis see oli eriti maagiline ilus. Aga see tüütab hullult kiirelt ära, see iga õhtu nende käima panemine, eriti kui need tuleket on rohkem kui üks. Ja siis iga ommik neid ära kustutamine või öösel, kui magama lähed ja see lõputu lülitamine, no... Lõpuks ma olin nii tüdinenud sellest, et ma igapäeva pidin neid kogu aeg nagu klõpsutama. Ja ma mõtlesin juba eelmisel aastal, et isver kui hea oleks, kui oleks need taimeriga tulukesed. Ja selle aastal läksin Selverisse, nüüd alles ka, see oli ka nüüd jõuluu asjadega, mingi võib-olla nädal tagasi või nii. Käisin Selveris ja Selveris need olid 3 eurot tükk, ikkagi väga odavad. Ja siin on 50 leetulukest, seal oli nii siis seda külmavalgust kui soojavalgust, aga ma võtsin sooja, et mulle tundub, et see lihtsalt on juba väga valge, tuleb see linn isenesest. Ja see mul eelmisel aastal oli külmavalgus ja minu arust see natuke oli siuke nagu haiglalinnak, et ma mõtlesin, et see aasta tahaks proovida soojavalgusega, et jääks ilmselt selline kodusem, sest see valge läheb kuidagi eriti selliseks eredaks ja valgeks, kui siin on veel külmavalgusega lampid. Ja need on siis, mõte on siis on ju see, et need 6 tundi põlevad ja 18 tundi on kinni. Eks siis, kui ma täna õhtul nad panen põlema, siis ma ei pea neid rohkem enam lülitama. Need igal õhtul tulevad samal ajal põlema 6 tunniks ja kustuvad ise ära. Ja see on super mõnus. Mingi elu ja melu käib meil siin. Kas teil on mingi mäng või? Sul ei ole mitte midagi annaga teha, minu arust üks troll kogu aeg. Ja siis viimane reklaami minut on mul sokkide teemal. Ma olen neid ka minu arust eelmisel aastal näidanud. Kindlalt ma näitasin neid Instagramis, aga ma lihtsalt pean uuesti näitama. Meie siis perejõulusokkid on kõik teelitud sellisest kohast nagu Cinnamon House. Ma panen tema ka siia alla Eliso infosse, nii et sa veel praegu jõuad, kui sa kohe reageerid, siis sa veel jõuad personaalsed jõulusokkid tellida. Ta teeb super ägedaid ja imeilusaid, igat värvi, absoluutselt põhimõtteliselt kõik on täpselt niukeselt tehtav, nagu sa soovid. Me mõned aastat tagasi, juba eelmises kodus ma tean, tellisime siis tema käest sellised sokid. Minul ja Jimmyl olid siis sellised valged ja poistel punased, nagu hästi klassikalised, aga samas loomulikult selliste kaitseväe teemaliste siltidega, sest et see toona ka ma ise töötasin rohelises maailmas ja see kõik oli väga teemas. Ja ühesõnaga, et sellised sokid, aga kui nüüd eelmisel aastal Hannakene sündis. Siis ta ei nuja. Ja kui Hanna sündis, siis ta kinkis siis Hannale ka lisasokki, lihtsalt nagu ka punase, et see läheks kokku meie pere teiste sokkidega, aga samal ajal see sokk annab kõige paremini edasi seda tööd, mida ta siis tegelikult tavaliselt tellimustööde puhul teeb. Eks siis ma tean väga mitmeid ettevõtteid ja kes on tema käest sokke tellinud ja ma ise olen. Ma olen varasemalt elus
mitmetel oma kolleegidele tellinud nii, et olen näiteks iga kolleegi kirjelduse saatnud ja tema teeb siis vastavalt kirjeldusele sellele inimesele personaalse sobive sokki. Ja see on nii äge, nagu see on nagu sokk, mis räägib lugu. Ja eelmisel aastal ta küsis meie käest, et Hanna kohta, et mis Hanna lemmik loom on või mis looma moodi Hanna on. Ja ma ei osanud muud öelda, kui me kui kütsime, et Hanna nagu laiskloom, ta ainult magas. Ja ta tegelikult siiamaani on, et siiamaani see laiskloome teema on meil pärast teema. Ja siin on siis taaskasutatud nahast siis selline see aas, kus riputad hästi palju on siin taaskasutatud asju, väike pits on siin ääres või noh, üldse tema töödes. Hanna nimi siis on puitpärlitega ja kui äge, et siin on siis selline armas see. No esiteks nagu need varbad, kas te näete neid varbaid siin? Kui need ei ole maailma kõige armsamad varbad, siis ma ei tea, mis on. Ja kui ma olen seda kunagi videos näidanud, siis oh well, see lihtsalt on praegu nii äge. Eks siis siin küljes, see nöör on siin küljes, nii et saab, selle laiskloma saab siit sokki küljest ära võtta ja lisaks saab selle laiskloma lahti teha. Ja siin on päriselt laiskloom sees. Kui nunnu, nagu kui armas. Et minu arust täiesti imeline. Eks siis, noh, ma olen näinud igasuguseid nagu lahedaid ja veel lahedamaid sokke, mis on tema tehtud ja mis räägivad personaalselt selle sokki omaniku looni, et jah, kui sul veel ei ole sokki või sa tahad kedagi üllatada. Või siis minu arust see on nii tore, kui näiteks seal tööl on kollektiivile tellitud igal ühele väga personaalse looga sokk. See oleks nagu super äge minu arust. Et siis saavad tööl ka päkapikud käia. Võt, selline sokki lugu. Nii, kus see veinikülmiku pealne jõuluküla on paigutatud. Valgesta ei olegi nagu nii äge ja tundub praegu, et hästi palju nagu ma jõuleks, aga tegelikult ei ole eelmine aasta. Ma täpselt ei mäleta, kui ma arvan, et võibolla mul oli siin natuke isegi rohkem. Ja ma mäletan, et ma eelmise aastal mõtlesin, et võiks seda jätkata siia akna lauale, aga kun Hanna saab siit asjad kätte, siis ma sellepärast selle aastal pigem teen siis üksed külakese, väikesed, üksed sapsukesed erinevatesse ruumidesse. Aga siia panin siis, et siin üleval on selle aastal aukohal siis majakas, mitte kuusk. Ja siike kaluriküla on seal üleval. Ja siis on erinevad sellised nurgakesed. See on väga tore. Nii kuuskesid ja siin on üks keruke viab kuuske. Ja panin siis siia sisse kaks komplekti neid tulukesi ja kui pimedaks hakkab minema, siis ma näitan, kuidas nad elinevad. Ja siin on siis üks kõrgendus ka, eks siis siin on üks puitkast ja ma jätsin selle tagurpidi selle kasti siia teki alla. Eelmisel aastal mul oli siin selline see valge nagu tehis lambanahk, eks siis, noh, mitte päris nahk, aga siuke karvane nagu lambanaha moodi vaibake. Ja see oli super äge ja see jätis mulje nagu oleks lume seesse kõik. Aga probleem oli selles, et kuna see oli nii paks ja siukene pehme, siis näiteks need väikesed kuused ja need olid kogu aeg pikali, sest et see oli piisavalt siis nagu tasapinda. Ja mõtlesin, ma sellest proovin selle tekiga. Valges ei ole see väga siin midagi väärt, et noh, nüüd täitsa prosta valge fliis, aga vaatame, kuidas pimedas on, aga ma arvan, et see on võibolla isegi näiteks parem variant. Eriti äge läks, kui oleks nagu nii suur tasapind, et saaks mõlemad, saaks osaliselt teha siis karvase pinnaga ja osaliselt siledega. Aga siin väga palju ruumi ei ole, nii et selline sai siis. No, mis mäng sul on siin? Mul on mingi linna valmi siin. Võitame linna siin. Näiteks siia ehitasin paika. Kuna ma täna tegin selle jõululinna, siis seda ma saaks kogu mulle linna ehitada. Nii äge linna on siin. Nii, värgis. Ja ma jammutan sinna ka seda. Lammutad ära või? Lammutad ära või? Ja selline on siis see jõulunikene tulevas. Minu arvus super jõuga. Sige oke. Et ma arvus see pimedas on küll väga tore. See ongi nagu erinevad linnuusad. Ei
Eega me magame sõttime enne, mis sinuga homme. Tere. Ja hommiku. Mis sa süüd? Toimuna. Kes selle praegu mõne tegi? Mina, ma olen kokk, paemuna kokk. Ja Rasmuse viimesele ajal hakkanud huvitama toidu tegemisest. Täna hommikul praatis siis emmele kaks muna. Ja need tulid minust ideaalsed. Nii et isegi, võtame näite. Isegi see kollane on nagu nõks vedel. Imeline. Aga tubli olid. Oli raske praatida muna või? Kas oli raske muna praatida? Ei olnud. Ei, ka isi. Üks tahab su tähelepanu sinna. Üritab siit viia välingi või? Ta vist tahab, jah. Tahad veena mängima viia või? Andren tõi selle üks väikse riiulikese. Kas see teravustaba teravust? See märgevus saab vihma. Aga tubli Andu eile värvis seda või noh, õlitas. See oli rohkem nagu õlitamise katse kui õlitamine ise. Ei, no on ja täitsa elus. See oli lihtsalt sõike heleda puidu värvi enne nagu töötlemata või see vist on bambusest tegelt. Aga see oli meil juba üle aasta, mingi pooltest aastat välipaaris. Ja ta oli lihtsalt laiguliseks ja koledaks läinud seal niiskuse kõigega. Ja nüüd, et seda natukene ilusamaks teha, siis Andrean värvis selle eile ära. Harjutate? Me harjutame rallit. Täpselt ei tea, kas te harjutate rallisõitmist või scrollimist. Või mõlemat. Kaardi lugemist või rallisõitmist. Ma arvan, et Anna paneb nende oma appsi põika ja siis saab sõita. Mis läheme? Anna, su ma panen see kooli. Andre, mis meil eile juhtus? Anna, su ma panen kooli. Piip, piip. Eile. Õhtul. Meil on uus katse rallit minna vaatama. Andu, kas sa on su telefoni kooma, as ma panen üks nui. Me läksime meile rallistatuma, jõuame kohale, vaatame maha, väravad paigas, kõik on paigas. Ja noh, lihtsalt ei ole autos. Ja siis uurime ja see ma arvan, et me olime tundi aega liiga vara kohal. Eks siis samal ajal käis ralli küll ainult, et käinas, aga me olime kärdus. Nii et nüüd uus katse, me lähme nüüd vaatama, kas me näeme mõnda ralli. Aga nüüd peaks kodu lähedal olema. Kuulge, aga lähme siis, veel käib. Nii, kõik lapsed on peale. Aeg minna. Muda mülka kroonikat. Thank you.
kallilt tagasi soojas toas nüüd. Siin on palju mõnusam kui seal väga märjas õues. Ja aga kokkuvõttes oli päris äge rallipäev. Oli palju autohääli, nägi kiireid masinaid. Hannale meeldis, meile meeldis, nii et kokkuvõttes läks hästi. Ja väga, väga tore päev oli. Ning aitäh vaatamast ja näeme järgmine kord.